Añárar sinta dárana zodi aijja añárar bútore zodi foriborton aiyé, ze religious intolerance, ekzonore ekzone sóijjo gorí no fare, ek dórmo ek dórmo sóijjo gorí no fare, añárar zodi mindset yián zodi foriborton zedin goijjó, we can peace in live, we can peace Christian, Hindu, Muslim, Buddhist, all together, in side by side. So, etolla thinking is very important. Añára ki bafir, ki sinta gorir, hondilla babe bafir. Yián ki háraf, yián ki ar ekzonor hóti goríbolla ku forikolpona gorir, naki bála forikolpona gorir to build someone else? Ar ekzonor muúmikká tuli dóribolla naki sinta gorir? So, based on our thinking, it's reflect. Añárar yiánore baire óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kessú zoruliya hotá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yián to foila cúrur mazé ekkán Kiristanor fadurir video fúnaiyí, zibá niki Bangladecór muhajir kemot mazé endilla ofis bañdí Kiristanor Saifullah hoódde íte e Rohingya koumoré din bodolai féledde, endilla surot ókkol dahá zar. Ar íte ki hoiyé dé onora to fúinno fottí ekzone. Kiyólla Allar waste onora video yián share gorí yián fai baade añí Bangladecór Musolman hókumotoré request goijjum, ar Rohingya koumor ziín niki nami dami elómdar alem ulama ókkol asó, iínoré request goijjum, ar Rohingya koumor fuaindór fuain ziín niki kela gas fán fán dhuwáñola asó, bolerote, iínoré request goijjum. Édun manúic lagedde kiyólla, aziya 8, 10 bosór, 15 bosór fán íte ezzone edún manúic keéngorí din bodolai féli fare. Étolla édun manúic ladde ezzonolla. Náki onora édun maincór dúa kessú gorí nofaro, añí hoi nofari. Kiyá Kiristan hoóde iínoré beggúnoré dhoora. Yíanolla. Añár báiyain, Bangladecór muhajir kemor mazé lak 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 baádur baádur morot fuain ókkol asé. Añí e Saifullar hórkot loiyóre zeddúr niki báfi faijjí, eddúror mazé añí buzí dé, baádur ziín niki morot fuain ókkol asé, iín beggún beçiyain dolla bóli morot fuain dé. Beçi uáiye din rait 24 gónta foricóm gorí goríyo, gorí baade yó, honó kessú zodi hotá hoilé, ar uggúa maiyafua loi fem goríbolla bóli Bangladecór muhajir kemor mazé beçi nizor zibá niki asól asé, íbar hotá iín cúndor no lage. Íballa beça kuwala diya. Morot fuain yó íballa. Zodi íballa zodi no óito de, Bangladecór mazé asé de imandar musolmanor fuain, e Saifullah itaré kiyólla basai rakí faijjó de, kiyólla basai raikkó de, íte ki set gorí faribó de, baijjai zodi mari félailé. Íte ze ofisot góli óre endilla hórkot ókkol goré, ofis só fura dile kene de? Hé? Añára Kiristan loi lorai goríbolla no, musolmanoré toiyar goijjé de Allaye. Allaye toiyar goijjé de añára musolmanoré Kiristan ókkol loi, Yuhudi Nosara loiyóre lorai goríbolla. Aziya añára íte zone añárar endilla endilla kolma foijjé de musolmanor fuain, íte din bodolai féli farer. Zeén niki no dehón né, ó Bandali foór sebok diyé de. Bandali foór sebok diyé fán ói giyé de. Ruáingga koumor maiyafuain morotfuaindóre. Rohel Hán hoódde íte, Bandali foór íte, Kiristanor zatot zai baade, Kiristanor fúañti gaid gorí baade, Musolmanor maiyafuaindóre hondilla gorí enjoy cíkaiyé. Muke muke sebok yad gorédde. Hotá buijjó né? Toóu onorá íinottú rukí no faron ni? Íin rukí no faron ni? Yá íte ki bonnai goré sógoi. Ruhél Háinnaye ki bonnai goré sógoi. Bangladecór muhájer kempottú íte Kanada giyói de, alem ulama ókkole maribálla haçibálla dóñk diye hoódde. Yían bilkúl gollot óibo de no né? E Ruáingga koumor fuaindór fuain ziín niki din bodolai félaiye, íine hondila gorí añára Ruáinggar alem ókkolore hondila gorí isar bisar raikké né? Hondila gorí ottasar goijjé, monot asé né? Ruhél Háinnalla buli. E Sáifulla, e Sáifullare ar Bangladecór hókumot, musolman hókumot, Bangladecór mazé asé din musolman, onorá eéngoríyore Ruáingga koumor dinoré eéngorí bodolai felódde. Añára zodi índila zodi din bodolaitám buli, Arkanottú añáráttu Bangladecór mazé aá no foittó. Bilkúl aá no foittó, añáráre fuñzitó tará. Mok adde Bormaye. Motti boli thári añáráre fuñzitó, añára zodi din bodolitám buli. Aziya añáráre, añára Ruáingga koumoré, onorár decór mazé zaiyóre, onorár kessú focácon ókkolor bol loiyóre, ar onorár kessú gundha cándhar bol loiyóre, añáráre hondilla gorí din bodolai féledde. Onorá sóge dekón né? Dekíle yó no deká bang gorí táikko. Allar waste zodi musolmanor góror zormo óiye de zodi óile, kolma foijjó de zodi óile, e Kiristanor Sáifullare onorá yiánottú baza diba buli acá gorír. Bangladecór hókumote, Bangladecór pablike. Meérbani gorí tuáñra e ocóhai mozolum ínoré eéngorí din faldai féledde, din bodoli féledde, dúha di di, e Kiristanor faduri Sáifulla itaré tuáñra zeéngorí faro, eéngorí goró, ar Ruáingga koumor eén uggúa fuain uçíbo, ar tar Azarail uiththé fán goríyoré. Tóile endilla maincór átottú basi nofaríle onorá yían gollot buli hoiyóre onorá honókkan estemal nogoijjó. Ei Kiristanor faduri Sáifulla, tui Ruáingga koumor muhájer kemot Ruáingga koumoré tor endilla Kiristanor dawot ín ek fúça dó nodibi. Kiristanor dawot ín ek fúça dó nodibi. Bangladecór muhájer kemot hóbordar. Tor zodi háyat furailé, tóiyore tui dawot diyat tábi de. Ruáingga koumor bútottún tor Azarail uçíbo, uçíbo. Ekkán hotá mone rakís. Kiristanor fua Kiristan, turáttun okat fóraiyói Hindur nosol ókkol, Kiristanor nosol ókkol. Thiañ loi iman besódde, thiañ loiyóre iman besa kina goródde turá. Keén iyé de turáttun? Hé? Zedún niki Bangladecór muhájer kemor mazé Kiristan óiyo, Kiristanor faduri ókkol asó, tuáñra beggúnoré hoiddé. Añára musolman, añára musolmanoré tuáñra honókkan turáre endilla oboido Bormaicca dawot, magir dawot, zenar dawot ín nodiba. Hóbordar, yían warning didde tuáñrare. Keén goródde? Aró uzuti goríyoré, video goríyoré, face to face aiyódde niki? Hé? Ar Bangladecór muhájer kemor mazé ceñçola beçain zodi tá asó de zodi óile, kolma foijjó de. Kiristanor faduri ínoré tuáñra zeéngorí faro eéngorí attack goró. Zeéngorí faro eéngorí attack goró. Kiristanor faduri ókkoloré. Añára Ruáingga koumor dinoré borbad dedde ínoré. Añárattú anoile Kiristan loiyóre hoziya gorá foredde noó. Añárar dórmororé, añárar imanororé agat goredde tolla, añárattún e Kiristanor faduri ínoré attack gorá foredde. Añára honó dórmo forok gorí no, tarár dórmo tará forok goró, tará falok goi. Añárar dórmot aiyóre tará théng golai don. Hóbordar, Kiristanor fuain ókkol, tuáñrare yián mana gorí diya zadde. Ar Ruáingga báiyain ókkol, mogor tuáñra zodi, iín zodi onorá bidiyó yián fúniyóre, onorá zodi iín zodi nogoródde zodi óile, Ruáingga koumor imanor uore bout dhoóilla bodhoóilla hórkot ókkol aiyóre foóñsibo goi. Mog Bormaye ziyán feláin goijjé, feláin yián saksesful óibo. Onorá to hámaka e Kiristanor fua itaré, Kiristanor nalayek itaré hámaka etek gorá foribó. Itar gór honnot, ite táke honnot, ite honnot mazé iín galbazi gorédde, Kiristanor dawot dedde, onorá to hámaka saá foribó. Ei Kiristanor sáfilla, toré uñciyar gorí dir. Beggún ruháil héinna noó. Ar tui ziín loi giyós, thiañ loi besa kina óiyoré, Kiristanor, íin beggún endilla noó. Atikká zodi ezzon zodi imandar zodi uçíle zodi óile, uggúa imandar loi 100 loiyóre fúañti yián mone rakís. Hóbordar. Ruháil héinnare kumottó decóttu duñrai dila no ni? Kiristanor decór mazé duñrai diyó no ni? Há? Kiyólla goródde? Há? Ruáingga koumor maiyafuain morotfuain eéngorí zenar bazar kiyólla kúli dódde? Kiristanor fuain. Kiristanor dawot dódde? Hóbordar. Yián first time tuáñrare nosiyot hísabe goijjí de. Ar ebbar zodi bidiyó lama óile tuáñrare keéngorí bidiyó lama foribó de yián aññí zani. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó gán saiyé de yián Allah beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.